we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Antabayanan, nagkapirang lugar sa probinsya ng Camarines Sur, pigbaha. Signal number 1, nakataas na sa nagkapirang lugar sa Luzon, asin Visayas. Asin, bagong aktibidad na pigo-presir sa mga turista sa Catanduanes sa Tuyang Purmaran. Ang detalye kan mga baretang yan, masunod na. TV Balitang Bicolandia. Diyos marhay na hapon mga kapuso, uninan Balitang Bicolandia. Hatod miyan pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalovieres. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pikikilingan, mayo nin pigpoportihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City. Ako man po si Jesse Cruzat. Pirang residensya sa probinsya ng Camarines Sur, piglaog nin baha huli sa daing pundong pag-uuran. Mantang level kan tubig kan Dait River sa Camarines Norte, padagos man na pigbabantayan kan mga otoridad. Ang detalye, ramunta sa pagtutok live ni Jessica Kalinog. Jessica? Jesse, sa loob sa nanin perang oras na pag-uuran, perang lugar na sa Kabicolan ang naka-experience sa tulos nin pagbaha. Ang ibang lugar may bagyo man o daw low pressure area pa sana, basta makusog-subot ang pag-uuran, naglalangkaw na ang level kan tubig. Kaya kanya-kanyang deskarte na sanaman ang mga residente, tanganing malimitaran ang danyos na pwedeng darahon kan pagbaha sa saindang mga residensya, asin pamilya. Makalihis ang haros magdamlag na pag-uuran puon kasubanggi na darakan bagyong paing sa nasyon, nagkapirang lugar na sa rehiyong Bicol ang pigbaha sa banwaan in Libmanan, Camarines Sur. Maabot sa 17 barangay na ang naka-eksperyensya kaini. Siringkan Barangay Taban Fundado, naabot tuhod na ang level kang tubig. Saro kaya ini sa mga barangay sa nasambit na banwaan na harani sa Bicol River. Siyempre po, pangadya man na dahil naman langkaw ang tubig. Saka dahil naman na magdagos sa tuyang bagyo. Nga kami nung nakaraan dito hanggang dito sa loob ng harong ng abutin ng tubig. Kaya yun, wala naman kami magawa. Siyempre, tataas mo yung mga gamit mo. Katakod ka ini padagos man na pigmomonitor kan lokal na gobyerno ang Bicol River. En kasong maglangkaw pa kaya ang level kan tubig. Posible na subuot sindang mag-implementar ng force evacuation sa mga apektadong residente. Dito na po halato na magparalangkaw pa ang tubig na at samantalon ta na po mo niya na aga pa kaya sa kung banggi po mas masakit po. Pirang kaharungan man sa Barangay San Agustin, Bula, Camarines Sur ang nilaog ng tubig baha huli sa magdamlag na pag-uuran. Haros mag-abot na ngani sa habayan ang level kan tubig sa harong kan 62 anyos na si Tatay Sandy Ramos. Kayaan sa indang mga gamit, bigsaangat na sana sa lamesa asin katre tanganing day mabasa. Ansiring na sitwasyon, haros taon-taon na nindang na-experyensyahan. Yan ako sa Gadan Subanggi, sabi ko mauli na kuta. Medyo ang aram ko ang lugar ko, inaabot na ng tubig. Pag ang uran, pag naglaog ng 3 hours na mag-uran, arog kami kayaan. Maski ma yung bagyo, LPE lang yan, pag makusog ang uran, nababahaan lugar mi ma'am.
Nalubog naman sa bahaan umahan kan 58 anyos sa si Jean sa bordo. Kunhibian niya pa. Mayo naman in mababago. Kaya inako niya na sanang mayo na talaga sindang makukuha sa huring cropping season ngunya na taon. Okay lang. Naka-insured naman niya na ano. Kaya lang, nakakainayang. Garo maluyawon sa buhay na pagkaano, paghalik ang tubig, ma na yan ma'am. Yan, oh. Marikon itong naarog na kayo ang paro, medyo may bugtak ng kadikit. May maani pa ma'am. Pero ang arog po kayan, talagang zero. Sigun kay Kapitan Leia Cleofas, tuyong minasupay ang tubig sa Anayan Creek, nasa 300 sa 351 na households sa saindang lugar ang apektado nin pagbaha. Kaya hagad ninda na mabugtakana nin flood control ang kalabaan ka nasambit na creek. Ang pigahagad ming project dyan sa Anayan Creek, siguro pag iyan na anuhan na, mayo na sa muyang baha. Tayan, hali dyan sa Anayan Creek, lusot dyan. Kaya tapos ang tubig dyan, nagkakasarabatan, kaya kami binabahang marat. Sa Camarines Norte, padagos man na pigbabantayan kan mga otoridad ang level kan tubig sa Daet River. Ini makalihis bukasan kan National Irrigation Administration Camarines Norte ang dam, nganing tauan dalan ang pag-irahay kan sarok sa saindang pasilidad. Pig-alerto naman ang mga residente sa low-lying areas na posibleng paibakwaron, en kasong maglangkaw ang level kan tubig, asin magresulta sa pagbaha. Apuera kaini, mahigot man na pigmumonitor ang mga early warning system sa iba pang lugar na igwang salog, asin ang mga nasa coastal areas. Obheto kaini na malikayan ang anuman ng mga daipa piglalao mga aksidente na darakan maraot na kamugtakan kan panahon. Yung mga low-risk area na maaari magkaroon ng flood dahil sa lakas ng ulan na expect natin. Again, sabi ng pag-asa, we will be expecting moderate to heavy rains hanggang sa weekend. Sa presente, Jesse, nagtitinir na nakaantabay as in naka-alerto ang mga otoridad sa lambang lugar sa rehiyon para sa mga posible pang maging epekto kan bagyong paing sa mga masunod na oras. Agad manindaan kooperasyon kan mga residente, tanganing lugod mo mantinir manindaan at pigmamaot na zero casualty sa saindang mga lugar. Balik sa imo, Jesse. Jessica, sa pagpasiring mo sa manibaybang banwaan, digdi sa probinsya ng Camarines Sur, ngunyan Aldao, igwan na bang mga residente ang pigpasairarom sa preemptive evacuation? Asin kunigwaman, ano ang plano sa inda kan lokal na gobyernong nakakasakop sa inda? Kasubago, Jesse, duman sa mga nabisita ta ng mga lugar, ang pigibon ninda, ang pigibokan mga otoridad, pagbabandilyo, pigpapagirom duman sa na, ang sa tuyong mga residente na mag-antabay kasi nangyari kaya kasubago, Jesse, light to moderate rainfall man sa na, duman sa area na nabisita ta. So itong mga residente, tigpapaantabay lang ninda just in case na maglalaan sitwasyon, as in kaipuhan na ninda talaga na mag-evacuate, pigpapaabisuhan sinda na magdumaan na duman sa barangay hall or duman sa pinakaharaning evacuation center. Tanganing masyerto man ang sa indang seguridad, as in maging salbado ang gabos sa inda. Jesse? Alright, Jos Mabalos, Jessica. Nagkapirang pasahero asin lunadan stranded ngunyan sa Pasakaw asin Matnog Port huli sa kanselasyon kan biyahe kan mga lunadang pandagat. Mantang LTO Bicol pigsuspindir naman ang land travel sa rehiyon pasiring sa mga isla kan rehiyon Visayas asin Mindanao. Uyan Report. Dawa maayo pang pigsasakat na tropical cyclone wind signal sa probinsya kan Camarines Sur. Nagdesisyon na ang kumpanya kan Roro na ikansilar na sa indang biyahe sa Camarines Sur pasiring Masbate as in vice versa. Kung kayaan PCG Pasakaw, opisyal namang pigkansilar ang nasambitan ng mga biyahe. Sa mga biyahe natin na papuntang Visayas, Masbate, cancel natin ang biyahe natin, ang lakad natin kasi na-stranded lang kayo, na rin tayong trip ngayon. So probably Monday makapag-resume pa tayo man. Katakod kay ni maabot na sa 120 mga pasahero ang stranded ngunyan sa Pasakaw Port. Nakipag-coordinar naman ang PCG Pasakaw sa gobyerno lokal kan Banwaan para sa mga itataong asistensya sa mga nasambitan ng pasahero. Pigkansilar naman kan Philippine Ports Authority ang biyahe kan mga lulunad ng pandagat sa Matnog Port. Inimakalis na isakat sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 ang Easter portion kan Sorsogon, as in Northern portion kan Samar, huli sa Bagyong Paeng.
Katakod kay ni nanutaran man ang halabang pilakan mga lunadan na na-stranded sa Maharlika Highway pasiring sa Nasambitan ng Pantalan. Tayo po ay nagkaroon na rin ng pagkikipagpulong sa ating mga counterparts sa PCG, sa Marina, pati na rin sa Provincial Government of Sorsogon na meron po silang mga provincial marshals na pindadala ngayon dito para mamahala ng mga nasa highway at ganun din po yung local government unit. Nagpaluwas naman kasuudman in suspension kan land travel and LTO Bicol para sa mga bihikulo pasiring sa mga isla ni Masbate, Catanduanes, Visayas asin Mindanao. Inihuli sa kahagadan kan Office of Civil Defense como antisipasyon sa nagdadangadang na bagyong paeng. Sa presente, naglatag na nin motorist assistance ang LTO Bicol sa border kan Camarines Sur sa Banuaan in Del Gallego. Initanganing maabisuhan na nin amay ang mga motorista manungod sa nasambitan ng land travel suspension. To avoid the clogging sa kalsada para hindi po nagkakatraffic, kaya dinidiscourage natin at nagkaroon na rin ng advisory, meron ng suspension of land travel. Nagpatanid man ang LTO Bicol sa mga motorista na maglikay sa pagbiyahe, urug na ngunya na mahal nas ang tinampo huli sa maraot na kamugtakan kan panahon. Kaibanan si Gerald Gandia, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Klase sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan sa man ibaybang parte kan Kabikolan, pigsuspindir huli sa posibleng epekto kan bagyong paeng sa rehiyon. Uyan report ni Don Jimenez. Huli sa makusog na uranan na eksperyensyan sa Kabikolan huli sa epekto kan bagyong paeng, tulos na nagkansilar ng klase sa pirang lugar sa rehiyon. Enot digdi nagpaluwas na nin order kan suspension of classes si Mayor Nelson Legacion para sa preschool hasta sa senior high school sa Naga City parangunyan na Aldaw. Sa bilog na probinsya ni Camarines Sur man, nagbaba ni memorandum si Governor Luigi Villafuerte para sa mga LGU, barangay captain sa sin school heads kan mga pribado asin pampublikong eskwelahan dapit sa suspension of classes in all levels. Obheto ka nasambitan ng suspension order na matawanin oras sa mga school personnel na mapakarahayan sa indang mga gamit sa classrooms asin mapag-andam ang mga pamilya na kaipuhang mag-ebakwar. Sa Camarines Norte, amay man na pigsuspindir kan provincial government sa pangingenot ni Governor Ricarte Padilla ang klase sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan huli sa humakan bagyo. Nangapodan man ang SDO Camarines Norte sa mga lokal na gobyerno na amay na makipag-koordinar sa mga school head, urug na kung gagamiton ang mga eskwelahan como evacuation center kan mga pamilyang nasa landslide asin flood-prone areas. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Pagtupas kan daga na irehistro sa presentasyon Camarines Sur. Mantang labi sa sanggatos katao pigibakwar sa sarong barangay sa Calabanga, Camarines Sur na nasa landslide prone area. Uyan report ni Rosie Nieva. Kasabay kan durudiritsong pag-uuran sa Camarines Sur, pirang lugar sa Banuaan kan presentasyon ang nagrumoy na. Sigun kaya sa report kan MDRRMO, nairehistro ang pagtupas kan daga sa parte kan barangay Pagsangaan Proper, barangay Santa Maria, asin sa National Road kan barangay Adyangaw. Mayo man ni nairehistrong nakulugan sa nasambitan ng insidente, alagad pigpapalikay man giraray ang mga motorista sa saindang pagbiyahe urug na sa nasambitan ng mga lugar. Mientras tanto, labi sa sanggatos katauman ang pigibakwar sa Sitio Buri, barangay Kamuning, Calabanga, Camarines Sur, ang nasambitan ng mga persona ang naka-star sa landslide-prone area kung kaya tulos na inibakwar huli sa posibilidad na pagtupas kandaga mantang padagos na namamatean ang mga pag-uuran. Kaya daw adipisilan buhay sa evacuation center, mas pinili na sana kan mga residente na mag-ibakwar nganing makalikay sa anumang aksidente. Delikado po ta. Dawa na yung bagyo, basta mauran, pigpapa-evacuate kami. Araw maumbulog din sa muyang tungod ng harong ni Maknang. Maknang kahoy, maknang niyog. Maknang kahoy sa bulod. Makna, kaya baka magtupag ga. Gapo, namatakot kung maligidan kami. Mientras tanto, nagpatanid man ang Kapitan kan Barangay sa mga residente na daipa nag-evacuar na magharali na sa saindang lugar. Asin dai na paghalato na may mairehistrong pagtupas kandaga antes magharali. Pagkapunan ko po sa mga residents ko, lalong-lalo na sa Sunsibin, sana mag... Luluwe-luwe na po kita mag-evacuate. Siguro na hilingin doon sa ibang lugar. Kung kamo din nakaka-hilingin sa tuyang lugar na mag-landslide, sa ibang lugar nakaka-hilingin kita sa telebisyon.
Sa ibong nalado amay man na nagpaabot ni mga relief goods ang lokal na gobyerno kan Kalabanga para sa mga pamilyang nagtitinir ngunyan sa nasambitan ng evacuation center. Kaibanan si Jovel Ubiso, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Nagkapirang bus company sa Bicol Central Station fully booked na ngunya na undas. LTO Bicol padagos na nangangapodan sa mga biyahero na di magsakay sa mga kolorum na bihikulo. Uyan Report. Hale sa Albay, nagbiyahe na pasiring sa Calabarzon si Eunice Basing ngunya na Aldaw para mag-obserbar ni Todos Los Santos sa Laguna. Hapon niya kaya subuot makisabayan pa sa pagsusuruusuan kan mga pasahero sa mga masurunod na aldaw. Kaya sobrang ulan, baka mamaya ay sobra pang umulan, mahirap na. Mas prefer ko na yung umaga umalis. Mag-uundas lang po, tapos babalik ko ulit. Sigun man sa manihamyanto kan Bicol Central Station sa siyudad ni Naga, padikit-dikit na nag-aarabot ang mga biyahero hali sa National Capital Region, pasiring sa Bicol. Ang biyahe ta sa munyan, dahil panggayo pa siya hectic, arog kang pigasan, tata, mapumpuang sa itong pagdagdakol kang pasahero, ngunyan pong pagpuon pit sa dos kaning Nobyember. Katakot kay ni fully book naman subot ngunyan pa sana, ang biyahe palaog sa Bicol, kanibang bus companies, maginan mga biyahe paluwas kan rehiyon sa Nobyembre 3 as in 4 pagkatapos kan undas. From EDSA po, pauwi ng southbound dito sa Bicol, yun po, wala na talaga kaming makuhang bakante pero mag-open po kami ng extra trips niyan for sure. Sa ibong kainin, nakipag-koordinar naman ang Bicol Central Station sa manibaybang ahensyas ni gobyerno. Nganing mamantinir ang seguridad kan mga commuter, ngunya na undas. Yaon man ang pagirumdom kan LTO Bicol, nalikayan ang paglunad sa mga kolorum na bihikulo. Sana nga yung mga mananakay ay tangkilikin lang yung legal. Huwag magtangkilik ng mga yung pinupost sa Facebook na ang mahal-mahal pa ng singil nila na dinodoro-todor na wala namang prangkisa. At kung may nangyari yan, wala silang protection. Katakot kay ni nakatalaan man na maglatag ng mga motorist assistance checkpoint ang nasambitan ng ahensya sa manibaybang lugar sa rehiyon. Nganing mamantinir ang seguridad kan mga motorista asin biyahero, ngunya na Todos Los Santos. Kaibanan si Gerald Gandia, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Tropa kan gobyerno asin makawalang grupo nagkaenkwentro sa banwaan nin Garchitorena, Camarines Sur. Mantang man iba-ibang haralangkaw na kalibre nin badil, na-recover man sa sarong arm cache sa banwaan nin Ragay, parehong probinsya. Uyan Report. Duwang individual na pigtutubod ang miyembro kan makawalang grupo ang nagadan sa enkwentro sa pagultanan kan lado kan gobyerno asin Communist Terrorist Group sa sitio Bagasbas, Barangay Del Pilar sa banwaan ng Garchitorena, Camarines Sur. Nagdurar nin maabot sa 10 minutos ang riribayanin putok sa enkwentro kan mga rebelde na may dai mababa sa 10 miyembro asin Composite Team kan 83rd Infantry Battalion Bravo Company kaibaan SAF Commando. Makalis ang insidente. Nagkapirang mga armas man ang na-recover kan mga otoridad kabali na ang manibaybang kalibre nin badil, IED landmine, mga bala asin bandera kan makawalang grupo. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon manungod sa nasambitan ng insidente. Sarong dakulang arm cache na pigtutubudang pagsasadiri kan makawalang grupo ang nadiskubri kan mga otoridad sa ferang lugar kan banwaan nin Ragay, Camarines Sur. Sa pinagsarong puwersa kan Camarines Sur 1st Provincial Mobile Force Company, Armed Forces of the Philippines, asin Ragay Municipal Police Station, na-recover sa nasambitan ng arm cache ang manibaybang haralangkaw na kalibre nin badil, siring kan apat na M16 rifles, sarong M14 rifle, 16 na pedaso kan improvised explosive device, detonation wire na maabot sa 30 metros ang laba, sarong handheld radio, mga bala asin mga magazine. Sigun sa tagapagtaram kan Camarines Sur Police Provincial Office na si Police Major Maria Victoria Abalaing, ininaan pinakadakol na armas na nakuha kan tropa kan gobyerno sa lado kan makawalang grupo ngunya na taon na resulta masubot kan sa indang mas pinahigot na intelligence-driven operation. Tulos man na pig-turnover ang mga nakuhang armas sa Camarines Sur Provincial Forensic Unit para sa ballistic examination. Mantang pigdaraman sa Explosive Ordnance Disposal and K-9 Group ang mga na-recover na IED para sa maninigong disposisyon.
And continuous po ang ating conduct ng mga police operations. And with, syempre, with the active participation and support ng ating AFP counterparts. Kaiba ng si Gerald Gandia, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. 10 mga atamang urig pigdistribuir sa mga piling benepisyaryo sa Sarung Barangay sa Banwaanin, Pamplona, Camarines Sur. Programa obhetong matabangan ang mga hog raiser na makabawi sa epekto kan pandemya asin ASF. Uyaan report. Dakol kay ito ang mga atamang urig ni Nanay Rosalinda kan Barangay San Isidro sa Banwaanin, Pamplona, Camarines Sur. Alagad huli sa epekto na darakan pandemya, napigsabayan pa kan paglakop kan ASF, napiritan siyang magpundo sa nasambit na negosyo. Alagad ngunyan, liwat siyang nagpuon sa pag-aatama ni mga urig, makalis na maging benepisyaryo kan hog dispersal program kan sa indang barangay. Mariman po, sa kasaraw po, katabang yan sa makakatabang yan sa muya. Daw para paano, at least igo kami nin maasahan. Papadakulong ko para mataon man si iba. Apuara kay Nanay Rosalinda, igwang 10 iba pang mga benepisyaryo gikan sa nasambit na barangay ang nakaresibi manin aataman ng urig. Kada benepisyaryo hali sa man iba-ibang grupo asin organisasyon, siring nasanakan PWD, solo parents, women organization asin iba pa. Gawin nilang inahin at yung baboy na nag-inan sa kanila na, tulong na rin yun. Sa oras na mga kinaanasambit na anayon, kaipuan sana kan mga benepisyaryo na magtaonin duang urig sa iba pang mapipiling benepisyaryo para magdagos-dagos sana ang programa. Apara sa barangay, nagtaumanin asistensya sa paaginin feeds ang lokal na gobyerno kan barangay kan Pamplona. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Makalis ang duwang taon, personal na liwat na nagkairibanan sa sarong lokasyon ang mga troop leader kan Girl Scout of the Philippines sa probinsya ng Camarines Sur. 2,000 na mga troop leader hali sa 5 distrito kan probinsya ang nagpartisipar sa ginibong Troop Leaders Day kan organisasyon. Nagpatiribayan man ang mga ini sa pagkanta, pagbaile, pagpinta asin iba pang aktibidad. Ang pagtiripo na ini sa rumansubot na paagi tanganing urug pang mapakusog ang sa indang pagiribanan asin pagkasararo. Inikomo pagandam sa liwat na pagkundusir nin mga aktibidad para sa indang Girl Scouts, ngunya na pigtutugutan na ang face-to-face activities sa tahawkan pandemya. Mga kapuso, aramunta ang pinakahuring impormasyon dapit sa pigbabantayang bagyong Paeng sa weather update ni Melvin Almohela kan Pag-asa DOST Legazpi. Melvin? Pagkahapon po sa mga taga GMA7 Bicolandia. At yung sa gabot nga taga Pakinigas yung taga sa Baybay kan GMA7 Bicolandia. Ngunyo na sa October 27, 2022. Sal daw ng weather ng pagkahapon. Ininang sa tuyang latest update, kumugtakang kang sa tuyang panahon. Kasubagong alas 4 kang pagkahapon, ang lokasyon ng tropical storm na si Paeng ay tigakalkulong nasa distansya 510 km si Rangang Kamborongan City Eastern Samar o nasa distansya 720 km si Rangang Sur si Rangang Kandigaspi City Albay sa coordinates na 11.7 degrees north, 130.1 degrees east. Nagliang kusog na duros na abot sa 65 km per hour halanis sa sentro at in pagbugso ng duros na abot sa 80 km per hour. Kunin man ay luway na naghihirap pa siring sa Sursulnopan na direksyon. Mantang bukas ng pagkagay, ito pwede kakalkulong na sa distansyang 390 km sa rangang kang Katarman Northern Samar. Sa Sabado ng pagkagay, ito kakalkulong na sa distansyang 120 km sa rangang Kambira Katanduanes. Sa Domingo ng pagkagay, ito po ay nasa may bahagi na ng Postales kang Bingalan Aurora. At in sa Domingo ng pagkaaga, ini po ay tiga karkulong na sa distansyang 205 km west-northwest of Baguio City, Benguet. Mantang nakabandera man ang tropical cyclone wind signal number 1 sa eastern portion of Camarines Sur, sa Catanduanes, sa Albay, sa Sorsogon, sa Masbate kay Bahanan Chicao Island at Borillas Island, eastern Samar, northern Samar, Biliran, and northern portion of Leyte.
bukas po ning pagka banggi hanggang sa pagka pagkagastirin sa pagkabanggi moderato sa dumakusog sagot sa napakusog na duro sa pwedeng ma-experience siya ng kabikulan. At sa Sabado man yung pagkaaga ay pwedeng makaigwan ng napakakusog hanggang sa torrential na pagbuhos kang ulan na sin pag bugso ng duro sa ma-experience siya sa kabikulan. Mantang bigbis sa kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganuro na kalamitan na may kilat-kilat ng mapaguran at sin pagkikilat sa dagundol. Dulot kang trap o expansion nitong tropical storm na sipain. Ang duros ay moderato, sundo, makusog, na halis sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga pag-alon sa kadagatan sa Kabikulan, magiging maalon, nakabandera man ang gilwanin sa mga kadagatan kang Kabikulan sa mga costales ng Camarines Norte, Northern Coast of Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Coast of Albay, at in Eastern Coast of Corsicon. Dahil ang kaya, inaabisuan yung mga saradit na para sira na day muna magpalawod. Mantang ina-alert naman yung mga darakulang susakyang pandagat sa mga halangkaw na pag-alon. Temperatura tigil umang poon, 25 sundo, 31 grado sentigrado. At sinang saldang ay nagsulnok sa sabagong alas 5.20 ng pagkahapon. At sinmasirang sa ganap na alas 5.38 bukas ng pagkaaga. Philippine Standard Time, alas 5.28 ng pagkahapon. Inis si Malvin Almohela reporting live, halidigdi sa Pag-asa, DOS, Iligas. Diyos mabalo, Sir Melvin Almohela, kan Pag-asa DOS Tiligaspi. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Panahabon sa sarong simbahan sa Legazpi City, Albay, sa pool sa CCTV. Dakulang kantidad nin kwarta na lalay kanda ipanabibistong suspetsyado. Si Rosie Nieva para sa report. Day hunaon kan mga pastoral workers na maski an mismong simbahan, day papalibrihon kan mga parahabon. Pasada alaon na Diyos kaya nin aga kanakaagi Miyerkules, mahihiling sa CCTV footage na ini ang sarong lalaki na bigla na sanang naglaog sa opisina kan simbahan kan St. Rock Parish sa Barangay Taysan, Legazpi City, Albay. Kan enot day pa ini nakasulot nin mask, asin kan marisa na may CCTV, bigla ining nagtaklob asin pighiruan kamera sa ibang direksyon. Maabot sa 8,700 pesos cash ang nakuha kanasambitan ng lalaki sa laog kan opisina. Ano, nakalock ini. So, pag ano, pag iling may digdi, naka nawara, na yaw na su laagan, wala na sa kwarta. Sigun sa report, nakalaogan suspect sa paagikan paghali kan tornilyo kan window grill. Maswerte man na i-deposito na kan aldaw na ito ang ibang kantidad antas mangyari ang panghahabon. Natatanagibo siya ka ito. Sana kung kaipuhan niyo sa kwarta na taday na lang siya nagbigdi tapos nagtaram sa muya na ipaabot mi kay father. Kung alimbawa kaipuhan niya man talaga natataday magtabag si father. Nakaabot naman sa kaaraman kan PNP ang nangyari. Asin mo niyan, nagpapadagos na ang pigigibong investigasyon. Pangapudan man kan mga otoridad sa publiko asin sa mga opisina na doblihon ang pag-iingat sa mga pagsasadiring bagay o gamit nganing malikayan ang mga siring na insidente. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Nasa 300 na mga hovenes sa 28 barangay kan Barwanid Mobo sa Masbate, nagsairarom sa Emergency Response Training kan MDRRMO. Yan report. Kasabay kan selebrasyon kan kapistahan kan sa indang patron na si San Rafael de Arcangel, nagsigibon in fluvial parade sa kadagatan ang mga parasira asin opisyales kan Barangay Marintok, Mobo, Masbate. 48 na mga fishing boats o baroto kan mga parasira na may lunad na 4-30 katao kada saro ang nagpartisipar sa aktibidad. Sigun kay Kapitan Isidro de Mesa III, taon-taon ninda ining pigsasagibo kung mapasasalamat asin paghagad na magpadagos ang sa indang maray na dakop sa saindang pagsisira sa bilog na taon. Sa amin kasi yung kaugalian na namin dito na kung sana magkaroon kami ng masaganang panghuli ng isda sa aming barangay kasi
ito yung kasanayan na namin na kung meron kaming mga bahuli, maraming huli na isda dito, yung kuha namin is pluvial parade. Naghagad man sindanin asistensya sa MDRRMO Mobo, Komo Pagandam, in kaso magkusog ang hukol asin may mangyaring emerhensya. Alagad na puwera sa mga personahe kan opisina, yaon man ang nasa 22 na residenteng hobines, kan barangay na nagsairarom asin nakatapos na kan emergency rescue technician training kan MDRRMO Mobo. Kasi malapit po kami ma'am sa dagat, nung may dumaan na bagyo, di ba ma'am, nung mas bati ma'am, pinano po ng alon yung tubig dagat, pinasok kami sa barangay. Kaya mas the best po talaga na training sa amin yung wazar po. Sigun ki Richard Lupango kang MDRRMO Mobo, pigmaot nindang tukduan kan tamang pagresponde sa man iba-ibang delikadong sitwasyon ang mga hobines sa 29 barangay kan Banuaan, tanganin magin rescue force multipliers. Hindi pa namin siya sinimulan until nagkaroon ng earthquake sa Mobo last this year, mga 3 months ago, yung 4.3 magnitude, na we realized na kahit anong galing ng team at kahit anong organisa ng team, hindi namin kaya hatiin yung katawan namin para i-rescue lahat. That's why we started with the training dun sa mga youth. Sa presente, 14 batch na ni ERT youth o nasa 286 na hobines na edad 15 hasta 30 ang nakatapos na kan training. Piglalaoman man ni Lupango na mapangarugan ini asin gibuhon man sa iba pang mga lugar sa probinsya asin sa enterong nasyon tanganing madugangan ang mga responders asin lugod mainaanaman ang mga maiirido o malalaag sa peligro sa mga panahonin kalamidad asin delikadong sitwasyon. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Rubber tubing saro sa mga bagong water activity na makukuha sa islang probinsya kan Catanduanes. Si Ripunta ang bagong tourist attraction na ini sa report ni Don Jimenez. Apuera sa magagayo na lugar sa islang probinsya kan Catanduanes, sarong bagong water activity ang dagdag attraction ngunyan sa mga turistang nagbibisita sa lugar. Ini ang rubber tubing na makukuha sa San Miguel Park sa Banuaan kan Bato. Mantang nakalunad sa rubber tube, mae-enjoy kan mga turista ang halabang stretch kan malinig na salog asin ang mga nakapalibot na kahoy sa lugar. Tanganing malikan ang aksidente, igwamanin life vest na pigpapasulot sa mga bisita, mantang pigiibanan pa ang mga inikan mga well-trained tour guide kan Department of Tourism. Meron po tayong water tubing po. Bukod po sa water tubing, makikita niyo po yung environment, napakaganda po yung scenery. Mientras tanto, makalis ang pag-rubber tubing, dai makukumpleto ang bakasyon kan mga turista kung dai mananamitan ang masiram na latik na saro sa mga delicacy sa probinsya. Gibo ini sa pulutan na sinsos sa sinigwa ining special ingredient na syerto makakapadagdag sa kaugmahan kan mga bisita. Saro man ini sa talagang pigbabalik-balikan kan mga tao sa lugar. Dahil masarap kasi, dahil may ano yan, may originality. The originality, may honey, may malunggay, at saka may pandansina. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Pigbida kan BJMP Camarines Norte ang mga produktong naging bunga kan mga livelihood trainings kan mga persons deprived of liberty sa Daet asin Labo District Jail sa Sarong Mall sa Daet Camarines Norte. Ini in connection sa selebrasyon kan National Correctional Consciousness Week na obhetong maipahiling sa publiko ang resulta kan rehabilitasyon sa mga taong nasa laugkan pasilidad. Nagkapira sa mga produktong ini ang handcrafts na mga parol, pot holder, doormats, wallets, alkansya, malaylay na klase nin pang display, asin iba pang klase nin mga paso para sa mga plantito asin plantita. Ang ganar sa aktibidad, mapapaduman man sana sa PDL asin kunigwang sobra, itatawin ini sa saindang mga paryentes. Madurar ang trade fair hasta sa aga, Oktubre 28. Labi ang pasasalamat kan Kapuso actress na si Bea Alonso sa sunod-sunod na blessings na naririsibi niya ngunyan. Kasabay kay ni maugmama na ipinasiirip ni Bea ang naipundar na apartment sa Madrid kay banan ang sa iyang mommy. Mientras tanto, ngunyan na banggi aramon ang mga maiinit pang eksena sa buhay kan sa tuyang mga bida sa Startup PH. Ano kaya ang mangyayari ang kasong magkahilingan na sinda Lola Joy asin ina? Aramon ang kasimbagan kaini at siya nabanggi pagkatapos kan Maria Clara at Ibarra.
Viral ngunyan ang sarungon si Anyos na Solterito makalisining magbakal ni Nolimi Tanghere na libro. Sigon sa paratok doon na nagpost sa social media kan ladawan kay ni, nagbakalan sa iyang pamangkinin libro hulita excited ining maaraman ang sunod na episode kan Maria Clara at Ibarra. Ikinaugmaman ini kan pamilya kan nasambitan ang Solterito, urug na tamas dakul subutan oras kay ni sa mga gadget imbes na magbasanin mga libro. Mientras tanto, ngunya nabanggi ano kaya ang sunod na mangyayari sa paghahanap ni Sisa kay Crispin. Makuha kaya ini sa tabang ni Ibarra? Aramon at mainit na eksena ang ini alas 8 nin banggi sa GMA. Madadalan ang episode niya ini as iniba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel GMA Regional TV as in i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta. Hale sa manibaybang rehiyon. Mabalo sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso niyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV, Local News Matters. Mga kapuso, 59 days na sana, Pasko na. Asin yan ang pinakadakula, asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalavieres. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi, nin buong puso para sa Pilipino.